Bonjour, je suis le docteur Gilles Torgeman, je suis pathogastroentérologue et je suis chargé de vous présenter un dossier en vue de la préparation à l'ECN, d'hépatogastroentérologie. Je vous propose donc que nous voyions immédiatement l'énoncé, puis les questions relatives à ce dossier, et ensuite il vous est normalement donné environ 20 à 25 minutes de temps libre pour pour travailler chez vous tranquillement sur ces questions, et on fera la correction ensuite. Je vous propose de voir immédiatement l'énoncé. Un homme de 53 ans consulte pour une toux chronique évoluant depuis 2 ans environ. Cette toux survient principalement de façon nocturne et apparaît quinteuse et sèche. Dans les antécédents de ce patient, on retient une appendicectomie dans l'enfance, une hypertension artérielle bien équilibrée par un traitement par Triatec. L'examen clinique est strictement normal et vous disposez de la radio pulmonaire jointe que nous voyons ici. Ce dossier sera noté sur 100 points. Première question, décrire le cliché radiologique. Question numéro 2, par quelle exploration poursuivez-vous le bilan de cette toux? Question numéro 3, compte tenu des données radiologiques, d'un examen ORL strictement normal et de l'absence d'allergie décelable, que proposez-vous? Question numéro 4, l'ensemble de vos bilans et tests thérapeutiques étant négatifs, quel diagnostic suspectez-vous? Question numéro 5, sur quelles données cliniques renforcerez-vous votre hypothèse diagnostique? Question numéro 6, demandez-vous des explorations supplémentaires, si oui, lesquelles et dans quel ordre? Question numéro 7, vous retrouvez une œsophagite ulcérée surplombant une hernie hiatale, quel traitement proposez-vous? Question numéro 8, si vous aviez retrouvé un œsophage de Barrett, après avoir défini ce terme, dites en quoi votre prise en charge aurait été différente de celle proposée à la question numéro 7. Nous allons donc passer à la correction de ce dossier. Comme vous avez pu le remarquer, ce dossier est un peu piégeant puisque me suis présenté comme hépatogastroentérologue et globalement, je vous ai parlé de toux chronique dans l'énoncé du dossier. Bien évidemment, je vous rappelle qu'il est indispensable de lire toutes les questions posées puisque vous avez pu remarquer qu'à la lecture des questions, vous aviez d'ores et déjà une orientation vers le diagnostic, vous compreniez mieux pourquoi il s'agissait d'une conférence de gastroentérologie et enfin, vous aviez la possibilité d'avoir certaines réponses données au fur et à mesure des questions. Donc, lisez bien systématiquement toutes les questions. Première question, décrire ce cliché radiologique. Eh bien là, il s'agissait d'une question un peu piège, car il s'agit d'une radio pulmonaire. Je crois qu'il faut systématiquement dire, lorsque l'on vous demande de décrire un cliché radiologique, de quelle radiographie il s'agit. De face, c'est important. Les radiologues, ce sont des gens qui font de la morphologie et donc qui s'orientent dans l'espace. Et je crois qu'il faut montrer que vous savez ce que veut dire de la morphologie. Et il s'agissait d'une radio de poumon normale, car comme vous pouvez le voir, cette radio a été prise chez un homme, en inspiration profonde. On voit largement plus de 7 espaces intercostaux. Le rapport cardio-thoracique, eh bien, vous pouvez le voir ici, est plutôt bas. La trame osseuse semble d'allure strictement normale. La transparence des champs pulmonaires est strictement normale. Il n'y a aucune lésion parenchymateuse
ni d'épanchement pleural. Vous voyez ici les cul-de-sac, tout à fait parfaits, bilatéralement. Il s'agit donc d'une radio pulmonaire de face normale. Question numéro 2. Par quelle exploration poursuivez-vous le bilan de cette toux chronique? Eh bien, il faut faire un examen ORL et il faut faire un bilan allergologique. J'insiste principalement sur l'examen ORL car il faut rechercher un mouchage postérieur, des signes de sinusite chronique et des anomalies laryngo-pharyngées. J'attire votre attention que ces recherches d'anomalies laryngo-pharyngées peuvent parfois orienter le diagnostic vers un reflux gastro-œsophagien et c'est principalement l'existence d'ulcération au niveau des cordes vocales, mais également l'érythème postérieur, des aryténoïdes postérieurs, qui va évoquer un reflux gastro-œsophagien à l'examen ORL. J'attire votre attention sur le fait que, à l'heure actuelle, devant une toux chronique, la première chose à faire est la réalisation d'une radio de poumon. Si la radio de poumon vous oriente vers une anomalie parenchymateuse ou pleurale, il faut alors, je vous renvoie vers le pneumologue, faire le bilan pneumologique de cette lésion qui expliquera, dans la majeure partie des cas, la toux chronique du patient. Si la radio de poumon est normale, la première cause à éliminer est une cause ORL et notamment l'émouchage postérieur lié à des sinusites. La deuxième cause, c'est une cause allergique. Et ensuite viennent deux éléments importants qui sont, premièrement, en cas de tabagisme, eh bien, il faut savoir arrêter le tabac et voir ce que cela donne. Éventuellement, il est parfois proposé de faire une désinfection pulmonaire par quelques jours de traitement par un macrolide. La deuxième possibilité est la recherche d'une cause toxique qui pourrait donner cette toux chronique. Ceci explique la question numéro 3, compte tenu des données radiologiques, c'est-à-dire d'une radio de poumon normale, d'un examen ORL strictement normal et de l'absence d'allergie décelable, que proposez-vous? Eh bien, il fallait proposer chez ce patient non tabagique un test thérapeutique par l'arrêt des inhibiteurs de l'enzyme de conversion, des IEC ici, à savoir arrêter le Triatec. Bien évidemment, ce test thérapeutique ne peut se faire qu'après accord cardiologique, bien évidemment sous strict contrôle tensionnel et éventuellement à l'aide d'autocontrôle, et avec une prescription éventuelle d'une autre classe thérapeutique antihypertensive, si cela est nécessaire. Quatrièmement, l'ensemble de vos bilans et tests thérapeutiques étant négatifs, quel diagnostic suspectez-vous? Eh bien, je crois que vous aviez deviné, c'est le dernier élément qu'il faut évoquer devant une toux chronique. Et je réinsiste encore sur cette donnée clé, devant une présentation atypique du reflux gastro-œsophagien, dans tous les cas, vous ferez un bilan d'organes précis. Ici, il s'agit bien évidemment d'une forme pulmonaire sous la forme d'une toux chronique. Il est donc important de suivre les recommandations pneumologiques. Premièrement, radio de poumon, elle est normale, on va voir. Deuxièmement, l'ORL. L'ORL nous dit il n'y a pas de mouchage purulent, il n'y a pas d'autre orientation, on fait un bilan allergologique plus ou moins minimaliste. Et si cela est négatif, s'il s'agit d'un tabagique, on arrête le tabac, éventuellement décontamination pulmonaire par quelques jours de macrolide. Il s'agit d'un patient qui prend des USC, on arrête les USC et on voit. C'est uniquement une fois que l'on a éliminé toutes ces hypothèses que l'on est en droit d'évoquer le diagnostic ici suspecté, à savoir un reflux gastro-œsophagien de présentation atypique ou ce que l'on appelle aujourd'hui les reflux gastro-œsophagiens supraglottiques. J'attire
là aussi votre attention sur le fait que les autres reflux gastro-œsophagiens atypiques sont de présentation soit ORL pur, et donc nécessitent un bilan ORL premier, soit cardiologique, et donc nécessitent dans tous les cas un bilan cardiologique premier. Il est évident qu'un homme de 45 ou 48 ans qui viendrait vous consulter pour une douleur à la poitrine, qui le gêne lors des efforts, qui remonte à la mâchoire et qui fait mal au bras, on doit d'abord faire l'électrocardiogramme, l'épreuve d'effort, éventuellement la coronarographie, avant de proposer un diagnostic de reflux gastro-œsophagien et de se lancer dans un bilan gastro-entérologique, notamment endoscopique. Mais on voit des pièges et on peut se laisser faire, donc avoir systématiquement la bonne méthodologie, le bilan d'organes et finalement évoquer un reflux gastro-œsophagien atypique et rechercher, faire le bilan dans ce sens. Il faut avouer qu'à l'heure actuelle, les choses sont facilitées par les données des différentes consensus, réflexions consensuelles qui ont eu lieu. Et à l'heure actuelle, je crois que devant un patient qui présente un reflux gastro-œsophagien, la première question à se poser, c'est s'agit-il d'un reflux gastro-œsophagien typique, c'est-à-dire qui va porter sur un trépied diagnostique comportant le pyrosis, comportant les épigastralgies, comportant le syndrome postural et puis des facteurs de risque de reflux gastro-œsophagien. Il s'agit d'un reflux gastro-œsophagien typique. Première question à se poser. Pardon, on va effacer. La première question à se poser, c'est quel est l'âge du patient? Est-ce qu'il a moins de 50 ans? Ou est-ce qu'il a plus de 50 ans? Il a moins de 50 ans, il ne faut pas faire de bilan particulier et proposer d'emblée un traitement test. Il s'agit d'un reflux gastro-œsophagien typique chez un patient de plus de 50 ans. Eh bien, il va falloir faire un bilan et ce bilan repose sur la FOGD première. Deuxième cas, le reflux gastro-œsophagien est typique, mais s'associe à des signes, on va dire, de complications ou de gravité, anémie, saignement, dysphagie, éventuellement des signes nocturnes qui peuvent être considérés comme des signes de gravité. Eh bien là, quel que soit l'âge, ça nous conduira à la fibroscopie. Enfin, troisième cas, il s'agit d'un RGO atypique. Et je vous rappelle que les trois atypies sont ORL, pulmonaire qui nous intéresse ici, cardio. Dans ce cas-là, après un bilan d'organes précis, il faudra discuter la FOGD. Question numéro 5, et grâce à cet arbre décisionnel, les questions vont être faciles à traiter. Quelles données cliniques vont renforcer cette hypothèse diagnostique? Eh bien, il faut savoir que même dans un reflux gastro-œsophagien atypique, il va y avoir dans 20% des cas des signes typiques qui vont orienter le diagnostic vers un reflux gastro-œsophagien. Le pyrosis, présenté et décrit comme des aigreurs par le patient, le syndrome postural, les facteurs favorisants, petite faute,
et éventuellement des signes associés, régurgitation, éructation, qui peuvent être associés. J'insiste ici sur les facteurs favorisants, l'éthylotabagisme, le surpoids, les facteurs de surpression abdominale et la prise de médicaments diminuant la pression du sphincter inférieur de l'œsophage. Je vous rappelle qu'il existe de nombreux médicaments diminuant la pression du sphincter inférieur de l'œsophage. Rappelez-vous les œstroprogestatifs, rappelez-vous surtout les dérivés nitrés, notamment d'action courte, rappelez-vous les inhibiteurs calciques, dont on verra l'utilité dans le spasme du cardia. Demandez-vous des explorations supplémentaires, si oui lesquelles et dans quel ordre? Eh bien, si l'on suit notre arbre décisionnel, nous allons demander une fibroscopie œsogastro-duodénale. Et en cas de fibroscopie œsogastro-duodénale ne permettant pas de poser le diagnostic de certitude, nous demanderons une pH-métrie. La fibroscopie œsogastro-duodénale se fait bien évidemment chez un patient prévenu, à jeun, éventuellement prémédiqué. L'élément clé que l'on recherche à la fibroscopie, c'est l'inflammation de l'œsophage. C'est le seul élément qui va permettre de poser un diagnostic de certitude de reflux gastro-œsophagien. On pourra tout de même être orienté par des signes associés, comme la hernie hiatale, mais dont je vous rappelle que la présence ne signe pas le reflux gastro-œsophagien. Il existe des hernies hiatales sans reflux et des reflux sans hernie hiatale. Une malposition cardiotubérositaire, encore moins typique, l'existence d'un reflux visible au cours de la fibroscopie. La pH-métrie sera donc demandée en deuxième intention, en cas de fibroscopie œsogastro-duodénale. La pH-métrie est considérée aujourd'hui comme le gold standard diagnostique en cas de doute diagnostique sur un reflux gastro-œsophagien. J'attire votre attention qu'une pH-métrie bien faite doit être une pH-métrie dès 24 heures, avec un enregistrement continu et la mesure de tous les pics acides rapportés aux horaires de la prise alimentaire et du sommeil. Question numéro 7. Vous retrouvez une œsophagite ulcérée surplombant une hernie hiatale. Quel traitement proposez-vous? Nous sommes donc dans le cas d'une certitude fibroscopique d'un reflux gastro-œsophagien. Le traitement que l'on proposera, j'attire votre attention sur les règles hygiéno-diététiques. Bien évidemment, ça n'est pas la panacée, sauf dans les petits reflux, mais si vous oubliez les règles hygiéno-diététiques, je pense que vous risquez d'avoir une mauvaise note à cette question. Donc, il faut y penser systématiquement. Et ces règles hygiéno-diététiques, j'attire votre attention principalement sur la surélévation de la tête du lit de 15 cm, puisqu'il s'agit de la seule règle hygiéno-diététique dont on a prouvé l'efficacité par une étude cas contrôle. Bien évidemment, éviter le procubitus et le décubitus postprandial. On conseille souvent aux patients de rester au moins 2 heures sans se coucher après les repas. Lutte contre les facteurs d'hyperpression abdominale. Donc, dans ces cas-là, il faut savoir rechercher un prostatisme, une constipation et la traiter éventuellement. Arrêter le tabac semble très important. Arrêter l'alcool également. Et les reflueurs savent reconnaître les bons alcools des mauvais. Quand on a un reflux gastro-œsophagien, on se laisse rarement aller à boire un mauvais champagne. Enfin, les boissons gazeuses, il faut vraiment éviter les sodas qui sont très mal tolérés chez les reflueurs. Perdre du poids est très important, notamment, je crois, par le fait que quand on perd du poids, on mange moins et qu'il est évident qu'en mangeant moins, on a moins de reflux.
Enfin, éviter les médicaments diminuant la pression du sphincter inférieur de l'œsophage, les repas gras, les acidifiants, si possible. Question numéro 7. Vous retrouvez une œsophagite ulcérée surplombant une hernie hiatale. Quel traitement proposez-vous? Oui, c'est la suite. Et bien évidemment, à côté de ce traitement reposant sur les règles hygiéno-diététiques, vous allez vous aider de traitements médicamenteux. On peut discuter toujours l'utilisation de prokinétiques, et notamment la dompéridone, le motilium ou le péridis, de comprimés avant les principaux repas. Attention, ne pas les donner trop longtemps. Ils ont d'une façon générale une faible activité, et comme ce sont tout de même des produits dérivés des neuroleptiques, ils ont des effets secondaires, donc évitez leur prise en continu. Enfin, débuter un traitement par inhibiteur de la pompe à protons, pleine dose. Je choisis l'oméprazole, le Mopral 20 mg par jour pour une durée de 6 semaines, avec, en se souvenant bien, de la nécessité éventuelle d'un traitement d'entretien demi ou pleine dose au long cours. Il faut savoir qu'à l'heure actuelle, le traitement d'entretien est quasiment obligatoire après tout traitement d'attaque d'un reflux gastro-œsophagien compliqué d'œsophagite. On peut avoir un choix dans ce traitement d'entretien. Premier choix pour les patients ayant peu de récidives de leurs épisodes de reflux, on peut tout à fait se contenter d'un traitement par du Gaviscon, à savoir un pansement gastrique qui va empêcher les épisodes de reflux douloureux et la formation de nouvelles lésions d'œsophagite. On peut, dans les cas plus sévères, utiliser un inhibiteur de la pompe à protons, demi ou pleine dose. On essaiera toujours de le donner le moins longtemps possible, à la dose la plus faible possible, mais tout de même en essayant de garantir une bonne efficacité tant symptomatique que sur la récidive de l'œsophagite. Alors, ça dépend d'un patient à l'autre, ça dépend de la gravité de l'œsophagite lors du premier diagnostic. Dans les œsophagites très sévères, on proposera le plus souvent un inhibiteur de la pompe à protons, pleine dose, à savoir oméprazole 20 mg par jour, et de façon continue. Dans les cas moins sévères, on proposera un traitement par IPP, éventuellement demi-dose, parfois pleine dose, mais le mieux, on essaye de donner un traitement à la demande, c'est-à-dire lorsque le patient a des symptômes ou en prévention des symptômes, 1 jour sur 2 ou 1 jour sur 3. Vous avez ici quelques photographies de différents stades d'œsophagite. Ici, vous avez un simple érythème. Là, ici, vous voyez de grosses ulcérations confluentes qui occupent toute la circonférence de l'œsophage. Il est évident qu'une fois que nous obtiendrons la cicatrisation de ce type d'œsophagite, ce qui rendra nécessaire souvent une double dose d'inhibiteur de la pompe à protons, un traitement d'entretien devra être suivi souvent à pleine dose. Question numéro 8, dernière question. Si vous aviez retrouvé un œsophage de Barrett, après avoir défini ce terme, dites en quoi votre prise en charge aurait été différente ou aurait différé de celle proposée à la question 7. L'œsophage de Barrett, c'est ce que l'on appelait anciennement l'endobrachie-œsophage. Je pense que le terme œsophage de Barrett est le terme international et c'est celui-là dont il faut se souvenir. Je vous rappelle que c'est défini par une métaplasie. Et une métaplasie, c'est, dans le cadre de l'œsophagite, un processus cicatriciel qui correspond au remplacement d'un épithélium normal, ici malpighien non kératinisé de type œsophagien, par
un épithélium cubique de type gastrique ou intestinal. Ce terme de métaplasie doit être différencié du terme dysplasie. Je ne sais plus l'écrire, voilà. Et le terme dysplasie correspond à des anomalies cellulaires. Le traitement médical aurait été strictement identique. Par contre, le traitement d'entretien, dans ce cas précis, rend nécessaire la poursuite des IPP au long cours et le plus souvent à dose pleine. Enfin, il est très important de se souvenir que ces patients doivent bénéficier d'une surveillance endoscopique, le plus souvent tous les 2 ans, avec des biopsies étagées, puisque là, nous allons rechercher des modifications cellulaires de cet épithélium de remplacement, de cet épithélium métaplasique, du fait du risque de transformation en adénocarcinome, ce qui correspond aux adénocarcinomes du cardia, de ce tissu métaplasique, surtout lorsqu'il est de type intestinal, pour la petite histoire. Mais ce qui est important de se souvenir, c'est que lorsqu'il existe un endobrachioœsophage, qui est la complication un peu la plus importante des œsophagites et de ce reflux gastro-œsophagien, le traitement médical à la phase d'attaque est identique, la poursuite des IPP au long cours est nécessaire, et il faut se rappeler de cette nécessité de la surveillance endoscopique du fait du risque de dysplasie et d'adénocarcinome. Il n'y a malheureusement pas de possibilité de traitement curatif de l'endobrachioœsophage. On a prouvé qu'en détruisant le tissu métaplasique de l'endobrachioœsophage, on pouvait faire une réépithélialisation de cet endobrachioœsophage par un épithélium malpighien œsophagien, ce qui semblait pouvoir garantir la guérison de ces patients, mais malheureusement, comme ça n'élimine pas le risque de dégénérescence, et quelquefois de dégénérescence torpide avec des diagnostics extrêmement difficiles, il est préférable à l'heure actuelle de suivre les règles diététiques, le traitement médical d'entretien et cette surveillance en cas d'endobrachie œsophage. Vous noterez ici que ce dossier sur le reflux gastro-œsophagien est un peu particulier parce qu'il se présente sous une forme atypique. J'insiste auprès de vous sur le fait que, au jour d'aujourd'hui, à l'ECN, avec des dossiers qui se veulent transversaux, la présentation du reflux gastro-œsophagien sous une forme atypique est une bonne manière de vous faire travailler sur plusieurs sujets à la fois. Merci, au revoir.